مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mengajarkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita berada di Masjid Haji Mak Saleh untuk sama-sama kita bicarakan tentang kuliah Zuhur pada tengah hari ini, bicarakan tentang Isra dan Mi'raj sebagai pengajaran dan juga iktibar supaya kita dapat mengambil pengajaran tersebut dan mudah-mudahan kita makin teguh iman dan juga takwa kita kepada Allah SWT, insya-Allah. Di antara ajaran dan juga peristiwa Isra dan Mi'raj ini, ia boleh kita mengambil pengajaran tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan peristiwa Isra dan Mi'raj ini sebagai satu simbol di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima perintah solat. Kita sedia maklumi bahawa sesungguhnya Isra Mi'raj ini diberikan keistimewaan kepada Rasulullah SAW, namun dalam masa yang sama juga kepada umatnya. Ini satu keistimewaan kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, di mana Allah sendiri memberikan satu keistimewaan tadi, solat itu diterima di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah perintah-perintah yang lain melalui malaikat Jibril, tapi solat fardu 5 waktu tadi Rasulullah sendiri menghadap Allah Subhanahu wa taala menerimanya. Malahan malaikat Jibril tidak diizinkan untuk memasuki Sidratul Muntaha ataupun Arasy sana. Sekiranya masuk maka terbakar. Ini kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita lihat tentang apa ayat yang ingin saya bacakan dalam surah Isra ayat ke-1, di mana Allah menegaskan subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Allah Subhanahu wa taala memulakan ucapan subhanallazi sama juga dengan subhanallah. Subhanalladzi itu bermakna maha suci Allah. Jadi kalau pendekatan yang kita boleh ambil subhanallah ataupun subhanalladzi tadi adalah kalimah tasbih ataupun ucapan tasbih, itu satu zikir, jalan untuk kita mengingat Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap subhanallah. Dalam sembahyang selalu kita ucapkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhanallahil azim wa bihamdi. Ini semua satu ucapan tasbih yang kita ucapkan demi untuk kita mengagungkan kebesaran dan kuasaan Allah SWT. Jadi dalam ayat ini Allah mengatakan subhanallazi bermakna maha suci Allah. Tapi sebenarnya maha suci Allah itu sebenarnya Allah bersifat dengan sifat kesempurnaan dan Allah tidak bersifat dengan kekurangan. Apa yang ada di muka bumi ini, di alam ini, di cakrawala dan segala-galanya dikuasai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mudahlah bagi Allah untuk menjalankan hamba-Nya, abdihi, daripada mana? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kerana Allah saja yang mengetahui dan Allah menguasai serta Allah berkuasa untuk memperlakukannya. Jadi kita sebagai orang beriman yakin bersungguhnya dengan peristiwa tersebut menjadikan iktibar kepada kita. Kalau Allah mengendaki sesuatu tadi, kun fayakun, jadilah kamu maka jadi. Baik, seterusnya kalau kita lihat peristiwa yang begitu hebat sekali, ini peristiwa Isra Mi'raj. Sebenarnya pada masa kita mengetahui bahawa sungguhnya Rasulullah telah diberikan ataupun dikurniakan satu peristiwa yang besar ini, dapat melihat suasana syurga dan juga neraka, dapat melihat keadaan umat-umat Nabi Muhammad SAW sendiri, dan juga dapat melihat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala untuk menerima sembahyang. Ini semua adalah salah satu contoh kemuliaan dan juga anugerah yang diberikan oleh Rasulullah dan tidak diberikan kepada umat ataupun nabi-nabi yang lain.
maka kita sebagai orang beriman tidak ada keraguan dah di dalamnya, kerana apa yang termaktub dalam Al-Quran pastinya benar. Pasti benar dan juga pasti jelas tentang keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat hari ini kecepatan dengan teknologi hari ini membolehkan manusia untuk pergi ke bulan dengan menaiki roket. Dulu kalau orang pergi haji naik kapal sampai berbulan-bulan. Dulu nak pergi haji makan bulan, tapi sekarang nak pergi haji kena daftar dulu makan tahun. Pasal apa? Mungkin manusia dah berkembang biak, ataupun mungkin keadaan tidak mengizinkan. Jadi kita kena berlumba-lumba. Masa begitu cepat. Kita kalau naik kereta disebut sebagai kelajuannya 180 km per hour, tetapi perjalanan Nabi SAW dia bukan kira hour, dia kira saat. Itulah kuasa Allah SWT yang lebih kuasa daripada manusia. Kalau manusia boleh membuat suatu perkara tadi cepat, canggih dan sebagainya, tapi Allah lebih dari itu. Baik, kalau kita lihat sehubungan dengan ayat yang baru saya baca tadi, ada pula ayat yang disebut linuriyahu min ayatina, yakni dikendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj. Dan ia juga menjadi tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, supaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umat baginda, termasuk kita ini, mengetahui betapa besar dan ajaibnya kekuasaan Allah SWT, sehingga mustahil untuk ditandingi. Kita tak akan tahu perkara yang akan berlaku selepas dan sesudah, tapi Allah Maha mengetahui. Satu hamba Allah jumpa saya, Ustaz, adik saya ni sakit kanser. Dia mengatakan doktor cakap dia tak ada harapan sembuh. Doktor kasih 1 bulan. Itu kata doktor. Tiba-tiba dengan kuasa Allah, dia usaha, dia ikhtiar, berubat. Orang yang sakit, yang memang tak ada harapan sembuh tadi, dengan kuasa dan juga will kata orang tu, God will kata orang tu, alhamdulillah sihat. Tengok siapa yang lebih kuasa. Jadi maknanya manusia hanya merancang, manusia hanya manusia hanya mengetahui secara zahirnya, tapi Allah lebih mengetahui, kerana Allah yang menghidup dan mematikan. Itu dia. Dan Allah sendiri tidak ada yang menguasainya. Ini kita perlu yakin. Jadi ajaran-ajaran yang lain dalam perjalanan Isra telah disebutkan bahawa bila mana sampai dia suatu tempat, dia suatu tempat yang bernama Thayyibah ataupun Madinatul Munawwarah. Rasulullah saat ketika diperjalankan, ketika itu Rasulullah belum lagi ke Madinah, belum lagi berhijrah. Tapi Rasulullah saat ketika dia diisrakan, Isra tu antara Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tadi, Rasulullah telah singgah ke beberapa tempat. Salah satunya adalah disebut sebagai Thayyibah, tempat yang baik, yakni Madinah Al-Munawwarah. Selang berapa tahun sebab itu Rasulullah berpindah atau berhijrah ke Madinah. Malaikat Jibril telah mengarahkan Rasulullah turun dan juga sembahyang 2 rakaat. Sembahyang 2 rakaat sesampainya di Madinah Al-Munawwarah. Jadi bila Rasulullah SAW meneruskan, selepas dah sembahyang meneruskan perjalanan, dia sampai ke tempat yang bernama Madian. Madian ini adalah tempat di mana Nabi Musa alaihissalam mendengar kalamullah, perkataan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di situ juga malaikat Jibril telah merintahkan ataupun suruh turun, supaya turun untuk mengerjakan solat 2 rakaat. Ini dia, tempat-tempat yang suci lah.
Teruskan perjalanan lagi sampai ke satu tempat yang bernama Baitul Laham. Itu tempat di mana? Baitul Laham. Macam pernah dengar, tapi di mana Itulah tempat Palestin atau Baitul berdekatan dengan Baitul Maqdis sana. Itulah di mana tempatnya lahir Nabi Isa alaihi salam. Ini tempat-tempat yang diperintahkan juga untuk sembahyang 2 rakaat. Jadi kalau kita lihat apakah pengajaran yang boleh kita ambil dari kejadian ini, kejadian di mana malaikat Jibril suruh Rasulullah turun mengerjakan sembahyang. Inilah satu isyarat dan juga bimbingan kepada umat Islam bahawa ibadat sembahyang atau ibadat solat itu tidak wajar diabaikan. Malahan kalau yang wajib tadi sudah tentu wajib, tapi yang sunat juga jangan diabaikan. Kerana apa? Kerana inilah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Walau apa keadaan pun, lebih lagi dalam kita ni sedang menjalani ujian-ujian berat dan pekerjaan-pekerjaan yang besar, sembahyang adalah nur ataupun jalan cahaya ke arah apa? Ke arah kejayaan bagi suatu pekerjaan itu. Kita jangan lupa untuk kita mengharapkan pertolongan dan juga petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Dan isyarat yang lain turut menjelaskan bahawa mana-mana yang tempat yang kita berada disunatkan didirikan sembahyang. Yalah, kalau kita tahu sembahyang ni berbagai-bagai. Sembahyang sunat sembahyang sunat tahiyatul masjid, sembahyang sunat apa? Safar kalau kita nak berpergian, sembahyang sunat hajat, sembahyang sunat apa? Tasbih, sembahyang sunat wudu, dan berbagai-bagai sunnah, sembahyang sunat yang boleh kita kerjakan. Kerana tempat-tempat itu kelak atau tempat yang kita sembahyang tadi akan menjadi saksi pada hari akhirat bahawa kita ini pernah melakukan solat dan sujud, meletakkan dahi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sujud kepada Tuhan yang menciptakan kita, kita sujud kepada Tuhan yang wajib disembah, yakni Allah Subhanahu wa taala. Ini dia salah satu pengajaran yang boleh kita ambil. Dan seterusnya kalau kita lihat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneruskan lagi perjalanan. Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan telah diriwayatkan baginda telah diekori oleh jin ifrit. Diekori oleh jin ifrit yang berupa unggun api yang bernyala. Jadi malaikat Jibril berkata, mahukah Tuan, wahai Muhammad, aku ajarkan satu doa di mana dibacakan doa ini maka padamlah api itu dan rebah tersungkur ke bumi. Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, bahkan wahai Jibril, lalu Jibril pun mengajar, menyuruh baginda membaca doa supaya memohon perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Dengan doanya dalam apa maksudnya, a'udzu bi wajhillahil karim wa bi kalimatihi tammatil lati la yujawizuhunna birra la yujawizuhunna birrun wala fajirun min syarri ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dhara'a fil ardi wa ma yakhruju minha wa min syarri fitanil laili wan nahar wa min syarri tawariqil lail wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman. Ini doa yang diajarkan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW, berlindung dengan zat Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia dan dengan kalimah-kalimahnya yang sempurna, lagi yang tidak dapat dilimpasi oleh orang baik dan juga orang berdosa. Kalau orang baik itu jadi hasanatlah, kebaikan. Kalau orang tu buat kebaikan, alhamdulillah. Tapi kalau dia membuat kejahatan dan juga perkara yang dilarang Allah, maka ia menjadi benteng dengan doa. Ataupun dari segala kejahatan yang turun dari langit yang naik kepadanya.
Kejahatan tu datang dari langit dan juga daripadanya. Maksudnya apa? Kita mohon perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Yalah, kita tahu kadang-kadang gempa bumi, ataupun kita sebut sebagai apa, halilintar, petir, atau gangguan-gangguan daripada syaitan dan jin, ataupun kejahatan yang ada di bumi yang keluar daripadanya, serta dari segala kejahatan pendatang, kejahatan fitnah malam dan siang hari. Waktu kita tidur tadi didatangi oleh berbagai gangguan, tak kira lah binatang ke atau apa saja, maka kita mohon perlindungan Allah SWT waktu siang dan malam juga. Segala kejahatan pendatang di waktu malam, waktu siang, melainkan pendatang yang datang dengan tujuan yang baik. Kita minta kepada Allah yang baik, alhamdulillah. Wahai yang Maha Pengasih ini Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila Rasulullah SAW membacanya, maka jin ifrit yang mengekori dari belakang untuk mengganggu proses perjalanan tadi tersungkur dan unggun apinya padam. Ini dia. Siapa yang bantu? Allah Subhanahu Wa Taala. Kita juga begitu. Jadi dalam urusan-urusan kehidupan kita, jangan lupa untuk kita berdoa, kita berzikir, kita baca Al-Quran, kita menambahkan ilmu pengetahuan kita. Dengan kita memahami kehidupan ini, insya-Allah Allah akan bantu kita, insya-Allah. Ini satu juga pengajaran yang boleh kita ambil. Allah Taala mengajarkan kita supaya apa? Peristiwa ini supaya benar-benar tahu dan faham bagaimana hendak menghadapi musuh-musuh yang tidak nampak seperti jin, ifrit dan sebagainya. Jangan kita dah kena baru berobat. Kan prevention is better than cure. Tapi tak apalah, berobatlah. Tapi di sini diajarkan sebelum terkena sesuatu tadi kita menghindari. Kita tahu makanan yang manis sedap, makanan yang lemak enak, makanan-makanan yang berminyak pun lazat. Tapi di sebalik kenikmatan, kemanisan dan kelazatan ada juga dia punya kemudaratan. Penyakit hari ini bermacam juga, canggih-canggih juga. Bukan saja kalau kita lihat canggih dari sudut perubatan, tetapi canggih juga dari sudut penyakit. Kerana apa? Hari ini manusia makan yang berbagai-bagai makanan, sedangkan Rasulullah sudah mengajar punca segala penyakit datangnya daripada pemakanan. Itu dia. Jadi kita disuruh supaya apa? Bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Atas apa saja yang kita lakukan, insya-Allah hidup kita akan mendapat kemuliaan, insya-Allah. Dan perkara yang paling penting sekali yang ingin saya nyatakan di sini, saya tak ceritakan lebih panjang tentang langit pertama, kedua, melihat syurga neraka. Tapi yang penting Rasulullah selepas melalui langit-langit tersebut, Rasulullah telah menghadap Allah Subhanahu Wa Taala untuk menerima perintah solat 5 waktu. Itulah yang kalau kita lihat sembahyang 5 waktu tadi penting sekali. Apa saja yang kita buat, sembahyang jangan lupa. Kerana apa? Kerana sembahyang ini adalah antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita meninggalkan sembahyang, maka orang ini akan rugilah. Seperti mana yang saya nak kongsi bersama saat ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui langit-langit pertama hingga ketujuh, dilihatkan keadaan manusia-manusia yang melakukan dosa di dunia dan mereka belum sempat untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saat ketika Rasulullah SAW berada di langit yang pertama, bertemu dengan Nabi Adam AS, kemudian dapat melihat orang-orang yang makan riba dan harta anak yatim, dan melihat orang yang berzina yang rupanya dan kelakuan mereka sangat buruk dan hodoh. Ini semua diperlihatkan oleh Rasulullah. Penzina lelaki bergantung pada susu penzina perempuan.
Ni mereka ni tidak sempat untuk bertaubat kepada Allah SWT. Jadi Allah tu Maha Pengampun, Allah tu Maha Penerima taubat. Jadi sebelum kita kembali kepada Allah, hendaklah kita bertaubat, tidak melakukan perkara yang telah dilarang oleh Allah SWT. Bukan itu saja, Rasulullah SAW juga melihat keadaan manusia yang dihentakkan kepalanya berkali-kali semula jadi. Maka Jibril mengatakan, tahukah kau siapa orang ini? Ia adalah daripada umatmu sendiri, dan waktu hidupnya dia tidak mengerjakan sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini apa yang telah dilihat oleh Rasulullah SAW. Berbagai-bagai siksaan telah ditimpakan. Dan selepas itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menerima perintah solat tadi. Dan solat yang diwajibkan atau terima tadi sebanyak 50 waktu. 50 waktu. Jadi bila Rasulullah sempat menemui Nabi Musa mengatakan 50 waktu itu terlalu panjang dan juga terlalu berat bagi umatmu. Kerana umatku sendiri telah melakukan 50 waktu dalam satu hari, maka mohonlah kepada Allah supaya dikurangkan. Akhirnya dengan nasihat Nabi Musa, Rasulullah SAW bertemu dengan Allah, dan akhirnya dikurangkan 45 waktu. Pun diingatkan supaya mintalah kurang sampai 5 waktu sekarang. Tu Nabi Musa pun minta kurang lagi. Jadi Rasulullah rasa macam kalau dah minta kurang lagi, macam tak ada solat tadi, itu jadi masalah. Jadi sama juga kalau dilakukan 5 waktu, sama juga dengan 50 waktu. Jadi sinilah kalau kita lihat peristiwa yang menjadi pengajaran yang boleh kita ambil. Salah satunya adalah kita begitu bersyukur kepada Allah SWT dengan peristiwa tersebut. Kita dapat melihat pengajaran yang boleh diambil. Salah satunya perintah sembahyang tadi diterima melalui peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi sebelum saya mengakhiri tazkirah yang ringkas ini, Rasulullah turun ke langit dunia semula dan seterusnya turun ke Baitul Maqdis, lalu menunggang buraq perjalanan pulang ke Mekah pada malam yang sama. Dalam perjalanan itu baginda sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan beberapa peristiwa yang kemudian menjadi saksi bukti peristiwa Isra dan Mi'raj ajaib. Hingga sekarang kalau kita lihat ada batu yang tergantung. Di mana tu? Baitul Maqdis. Nak ikut sama, pergi bersama Rasulullah, tapi tidak mendapat keizinan dari Allah, batu itu tergantung. Itu salah satunya bukti peristiwa Isra Mi'raj yang berlaku di Baitul Maqdis. Dan bila berjumpa dengan kaumnya, mereka bertanyakan berapa tiang di Baitul Maqdis. Rasulullah dapat menjawabnya. Apabila orang kira betul, tapi itu pun ada sebilangan mereka yang tidak beriman kepada apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya peristiwa Isra dan Mi'raj ini dipelajari dan dihayati benar-benar, kemungkinan manusia mampu mengelakkan dirinya daripada melakukan berbagai-bagai kejahatan melalui peristiwa tersebut. Dan kejadian Isra dan Mi'raj ini kalau kita lihat juga adalah untuk menguji iman umat Islam, apakah percaya atau tidak dengan peristiwa tersebut. Orang kafir di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung tidak mempercayainya, malahan memperolok-olokkan Nabi, sebaik-baik Nabi bercerita kepada mereka. Tapi kita sebagai orang, insya-Allah kepercayaan kita tidak berbelah bagi. Kita yakin dengan kekudratan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Rabbana taqabbal minna du'ana, tsabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.